19-minə fəsıl. Çokanə hənəki həxədə. Çımı bala, ehanə, çokanə hənək bə tı lı bıdo, bo vey hənək karde adət məkə. Səbin bə ki, ə hənəki çı vey xonəxo kəş ğandə. Hikoyət. Votedən ki, çı Əmir Leysi i çəşış kuye bə. Əv çı Xorasani əmir be bəpeştə çoknə bedəbu, bo çokanə hənək kardero bə məydon dəşedə. Çəy Əzhər xər nomədə qıləy sərdorış bedə. Əv vaştə çı əmiri aspi ləğımi qətedə. Votedə ki, ya əmir, az nibəhaştım ki, tı bə ləpi zərbə bıjəni, hənək bıkə. Əmir çoşəş bedə. Votedə ki, çoknə bedə, şımə həmə hənəkədəşon, çıro bə mıni bəbı hənək karde? Sərdor bəy cəvob dodə: Ya əmir, çəmə həmə dı çəşımon heste. Şayət, ləp təsadufən bıqıno çəmə i çəşi bekardo. Əmə de ə qılə çəşi bə ruşnə dınyo bəznemon diyə karde. Bəs Xıdo nışon nıdə. Ləp qıni ıştı mandə çəşışən bekarde. Bəvədə çiç bəkardeş? Əmə bəvədə bəpe çı Xorasani əmirəti fatəhə bıhandəmon. Əmir Leysi vote: Çanə eşşəkə odəmən bıboş, ısət həxədəş. Sıxan doydəm ki, çanə çımı con səloməte, bə ləpi dast əjən nim. Ehanə, sorədə dı kərə bə çokan hənək karde meyl bıkoş, ijən cəhənnım, bevəjni. Əncəx çı aspi səpe vey hənək karde tarsış heste. Məydonədə aspon miğdar bəpe 800 bəpe nıbu. Tı çı məydoni ın sədə bımən. İ qılə aspo məydoni ə sədə. Əmandə şəş aspo məydoni miyonədə ləp bıjənon. Şayət ləp bə ıştı tərəf bo, bıjən əy, oqordon bə peşt. Aspiyən bədi əy bıtojon. Əncəx vinde ki, həvo muze, bımən bə kəno. Həm bə ıştə sədəmə əjəniş, həmən bə məqsədi bərəsiş. Bəli, çı ism-rəsm bə odəmon çokan hənək karde dəsturon ımoni. İmdodədə Xıdoye.